Обама. И все хорошо знают, что ваш отец сыграл очень значимую роль, возглавлял правительственную комиссию, многократно выезжал на стройку. По сути, он был одним из организаторов этого грандиозного проекта, важного для всего Советского Союза. Olan bütün и Совет Итфагы очень çok важен был она. Мы помним, очень благодарны ему. Храним память. Ona göre ona çok minnettarıq ve bu hatırını əziz hatırını saxlayırıq. Bu gün biz MAM-ın поговорим ветеранларыyla da görüş keçirəcəyik. Əlbəttə ki, danışacaq sözlər çoxdur. Мы развиваем bildiğiniz так kimi, называемый восточный полигон, BAM-Transip, Transip, Şərq полигону, BAM-Transip-i inkişaf etdiririk ve bununla bağlı bütün layihələri həyata keçiririk. Ona göre de bunların hamısı bizim için büyük önem daşıyır. Həm bugün de aktual hesab olunur ve düşünürəm ki, yox, hesab etmirəm. Mən əminəm ki, bütün səylər, bütün qoyulmuş əmək, работа, которую bütün bu illərin əməyi ваш отец вложил в реализацию этого огромного проекта büyük, нәхәнг лайыхә, и сегодня играют существенную роль, причем не только для России, но bugün для böyük rol oynuyor. Tək Rusiya üçün deyil, bütün имею в виду, что так или многие наши партнеры используют Əminəm ki, bugün çok sayda tərəfdaşlarımız конечно, у нас будет возможность поговорить по двусторонним отношениям, которые находятся на высоком уровне, развиваются. Әлбәттәки, ки тарафлы мөнәсәбәтләр хакында да башлашачак. Бу мөнәсәбәтләр инкишаф эдер. Һәм тәдәррәсе 6 миллиард артык артык. Нәрсә бу вакытта да үзенчә 4 миллиард инвестиции российские чатмышты в экономику инвестициялары. Азербайджан икътисады работает активно на межправкомиссии и много интересных направлений сотрудничества и в реальном секторе экономики, в операции, секторында, в инфраструктуре, ümumiyyətlə, infrastruktur layihələri sahəsində də münasibətləri inkişaf etməkdədir. Bəzilərini dövlətlərimizin ictimaiyyəti də çox yaxşı tanıyır, bilir.